Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátu. Keén asó añárar Ruáingga zati? Gom asó né Allah dile? Toi hás gorí de asé ekkán bídiyo lot faiyaré becá becí báfe de mamela óiye. Ziyán néki 4 minit 19 sekend bídiyo. Ocúd faiyé na, ya Allah. Arkanor tamada, ya Allah. Ibá beci osustó buli hoór. Ibá beci mane biyaram buli hoór. Ibár E Mog bagir Tueme Naingalla de asé dua gorédde. Keén ectemai sáte de asé dua gorér só mosjidor bútore. Háire afsús, añárar Ruáingga zati. Añára de hás gorí añárar koume de asé endilla goríyaré Tueme Naingalla dua gorédde héndilla gorí oinno koume de goijjé de no deílam. Héndilla Palestinor mazé beci beci duk far, añárattún aré héndilla. Baade héndilla añárar dóilla de duk far de koum oinno oinno zagat asé, Siriyat, Yomon, Kacmir, héndilla héndilla zagar mazé asé. Ziíne néki jenosaid goijjé, ziíne néki añárar maa boinoré rep goijjé, ziíne néki maijjé, haitthé, gór fura diyé, bari fura diyé, sáf gorí de asé Arkanottú tobá goríyaré de asé añáráre Bangladecór címat ózaiyaré ódde dhurún mariyaré de asé doijjar hañsat mari féille de héndilla uggúa Tueme Naing. Hítalla keéngorí ectemai sáte de asé añárar ulamaye keram ókkole de asé dua gorér. Só sai hálot añárar koumor. Hás gorí de asé ziyán néki dua goijjé de, añárar ulamaye keram ókkole de asé bídiyo bair goijjé de, ziyán néki Tueme Naingalla dua goijjé, héndilla goríyaré de asé añárar zibá néki tamam ke tamam de asé IIC re cúri diyaré de asé Arkanor zobinor bútore meénnot goríyaré de asé ehón foijjonto fura koumor hókkalla bóli de asé tokolifor mazé, ziyólor mazé. Híballa de endilla gorí dua no goré yá. Endilla gorí mosjidot ectemai gorí, ectemai sáte dua no goré. Ar ze tará néki ehón lacci meénnot gorédde Arkanor zobinor bútore asé, tarálla de endilla gorí dua gorí no faré yá. Háire afsús, añárar koumor hálot indi bicí báfani aiyé. Beci hoité beci báfani aiyé.